Wah, saya tidak terima ini. Beliau mengatakan orang Melayu sangat lemah. Uh, uh, uh. Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua. Halo korang-korang semua yang sedang menonton video ini. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu good day. Selamat datang aku ucapkan bagi teman-teman yang baru nemuin channel ini. Kebetulan video-video aku lewat di channel YouTube teman-teman. Langsung aja join dengan menggunakan tombol subscribe terlebih dahulu dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya teman-teman tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Dan hari ini aku bakalan reaction tentang sejarah Melayu yang menjadi rahasia selama ini. Wow, kira-kira rahasia apa di balik sejarah Melayu ini? Apakah banyak rahasia yang belum terungkap? Kita nonton aja sama-sama. Ini dari channel Denai Hati. Oh, ini nama channelnya Melayu banget, Denai. Yaudah, tanpa berlama-lama langsung aja dimulai video reactionnya. Are you ready? Let's go. Inilah Melaka yang sangat hebat. Oh, ini gambar Melaka guys, pada zaman dahulu. Oh, ini ada kapal-kapalnya. Oh, Laut Melaka nih ya. Ini digambarkan oleh Portugis. Wah. Jadi digambarkan oleh Portugis. Kotanya sangat kuat. Oh, Kotanya bukan dia. kayu tapi batu. Wow, kotanya bukan kayu tapi batu. Tetapi sayang orang ini Kenapa bernama tuh? Tun Sri Lanang. Tun Sri Lanang. Nah, bagian tahu kisah atau sejarah atau peristiwa tentang Tun Sri Lanang langsung aja komen di bawah ya guys. Tun Sri Lanang menulis sejarah yang palsu. Dia Dia menulis palsu. sejarah Melayu. Dia mengatakan orang Melayu berperang dengan lembing dan keris. Nah, langsung aja di komen. Apakah benar? Dia mengatakan orang Melayu berperang dengan lembing dan keris. Langsung komen Inilah ya. pembelot yang bersama dengan Portugis. Inilah yang tali barut Portugis, yang sama-sama berjuang untuk Portugis dan ditangkap oleh tentera Aceh dan dibawa ke Aceh, yang sepatutnya dibunuh tetapi diampunkan. Akhirnya dia bertobat di Aceh menjadi orang yang baik. Tapi tulisannya sejarah Melayu ataupun Sulatul Salatin ini mengandungi berbagai-bagai sejarah yang palsu. Mengatakan Sulalatus Sulatin sejarah Melayu. Sejarah Melayu, Sulalatus Sulatin sejarah Melayu. Oh, ini buku-buku sejarahnya nih. Mengatakan orang Melayu sangat lemah. Wah, saya tidak terima ini. Beliau mengatakan orang Melayu sangat lemah. Enggak, orang Melayu itu kuat guys. orang Melayu sangat lemah, bodoh dan Enggak. tidak ada teknologi sebab ada dia begitu. bercakap bagi Pak Portugis. Dan sayang buku ini diisytiharkan sebagai karya agong Melayu oleh UNESCO. Dan itulah sebab mereka tidak akan pilih karya ini sekiranya karya ini tidak berpihak pada mereka. Lihatlah Melaka. Kalau kapal yang dipamerkan di tepi sungai Melaka itu, kapal siapa? Kapal Ini Portugis. Itulah pengkhianat sentiasa berada dulu, kini dan selama-lamanya. Kita lihat bagaimana apabila jatuhnya Melaka, maka seluruh umat Islam bersatu, termasuk kerajaan Aceh, kerajaan Osmaniyah datang untuk membebaskan Melaka. Tetapi pengkhianatnya adalah kerajaan Johor, Pahang, Lingga, Riau. Lingga Riau masuk pengkhianat katanya. Inilah pengkhianat yang belum dicatatkan dalam sejarah. Oh. Pahang, Johor, Lingga, Lingga, Riau, inilah pengkhianat. Silakan komen di bawah yang tahu sejarahnya, yang tahu peristiwanya. Katanya Riau, Johor, Pahang, Lingga Riau ya, itu adalah pengkhianat guys. Ada yang tahu sejarahnya? Yang tahu sejarah bisa langsung komen aja di bawah ya guys. Yang bersama dengan Portugis mempertahankan Melaka. Apabila Melaka diambil alih oleh Belanda, satu kisah yang cukup sedih berlaku. Semua ulama telah berpadu melantik orang ini, namanya Raja Haji, untuk menjadi komando besar seluruh alam Melayu menentang Belanda. Kita lihat dia telah terkorban, syahid di Teluk Ketapang. Sebelum dia syahid, dia menulis surat ini. Kita kenang apakah yang ditulis oleh dia. Dia kata, pada hari ini tanggal 19 Rejab 1998,
8 Hijrah. Warkah ini kutulis di atas sejadah. Menghadap kiblat dalam keadaan berwuduk. Setelah selesai doa dan doa panjang untuk sekalian umat Melayu. Al-Quran di sebelah kananku. Kitab Dalail Akhirat di sebelah kiriku. Badik pusaka di pinggangku. Sungguh demikian, aku amat menyadari bahawa terdapat di kalangan armada perang Melayu yang aku satukan, dan PP ini terdapat golongan Melayu yang menjadi musuh dalam selimut, berwajah Melayu, berhati Belanda. Usahlah ditanya bagaimana aku mengetahui, kerana tahu di angin turun naik. Apabila Allah mengendaki terjadi satu perkara, maka tiada siapa yang dapat mengelaknya. Betul. Dia mengumpulkan seluruh tentera di Asia Tenggara untuk menentang Belanda. Tetapi dalam tentera dia dikumpul, diberi rasuah oleh Belanda, sehingga inilah yang disebut sebagai wajah Melayu berhati Belanda. Wajah Melayu berhati Belanda. Apabila Inggris datang ke sini, berwajah Melayu berhati Inggris. Sejarah telah berulang. Ketika Portugis, berwajah Melayu berhati Portugis. Itulah sejarah bangsa ini, bangsa yang paling mudah dimanipulasikan oleh penjajah. Apa kata seterusnya oleh Raja Haji? Dia kata, biar mereka masuk menyelinap ke dalam kubu kami dan mengepung aku. Maksudnya munafik yang sedang menjadi tali baru British atau Belanda datang mengepung panglimanya sendiri. Syak Pasik, yakin saleh, batulah yang menjadi juada. Ini bahasa Raja Hadi. Nah, wahai si munafik, aku sekali tidak pernah takut pada kalian. Marilah kita berdepan sebagai lelaki Melayu yang sejati. Engkau kendolah panji perjuanganmu, aku kendong panji perjuanganku. Nyawa kita di tangan Allah. Matiku di medan perang ini tandanya sentiasalah aku hidup di sisi Allah. Matimu di medan perang tandanya celakalah kamu di akhirat nanti. Mereka berani mati sehinggalah petualang bangkit daripada sujud. Tatkala imam dan jemaah masih bersujud, lalu ditancam pisau di belakang antara mereka. Maka sekali lagi tidak mengundang-gundah, karena apabila sudah datang janji Allah, maka syahidlah dia. Jika ditikam itu masih hidup, maka dia akan menjadi saksi si petualang itu. Ini catatan yang disebut oleh Raja Haji. Mereka bersolat, sama-sama bersujud. Sujud mereka panjang. Kawan sebelah bangun tikam kawan sebelah, seluruh mati. Itulah pengkhianatan yang menyebabkan Raja Haji kalah. Raja Haji sempat menulis di atas sejadah, menulis warkah ini. Dia kata di akhirnya, sekiranya perjuangan aku ini benar, wahai ilahi, kekalkan tulisan aku ini. Butakanlah mata Belanda daripada melihat tulisan aku ini, supaya tulisan aku ini sampai kepada seluruh orang Melayu yang datang kemudian. Barangkali perjuangannya benar, sampai pada kita saya salin, menunjukkan perjuangannya lah dikhianati oleh bangsa yang sendiri. Teman-teman udah menonton, dan aku harap teman-teman nonton dari awal sampai akhir tadi ya. Silahkan teman-teman yang tahu sejarahnya, tahu ceritanya, apakah ini rahasia yang selama ini belum terungkap tentang ada kata pengkhianat gitu. Bagi teman-teman yang lebih tahu, boleh langsung berkongsi informasi di kolom komentar, tapi tetap berkomentarlah yang positif. Berkomentarlah dengan tidak menjatuhkan orang lain, bangsa lain, dan sebagainya gitu. Kita boleh beradu argumen, tapi kita juga harus saling menghormati pendapat, menghormati apa yang disampaikan oleh orang lain ya. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, langsung aja di like, komen, dan subscribe. Dan juga yuk bantu yuk bisa yuk 50.000 subscriber yuk. Ayo guys, semangat yuk, bisa yuk 50.000 subscriber bulan ini yuk. Gaskan, gas. Kita ketemu di next video. Bye bye. Assalamualaikum.